A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. As-sifatul khamisatul wajibatu lahu ta'ala al-qiyamu bin nafsi. Dan bermula sifat yang kelima yang wajib bagi Allah adalah itulah al-qiyamu bin nafsi. Artinya qiyamu bin nafsi itu artinya bidzat. Di Allah Ta'ala tidak butuh yang lain, tidak butuh yang lain, hanya cukup dengan dirinya sendiri, hanya masuk bin nafsi, ya. Ini tak buat istilah di qiyamu bin nafsi, kerana qiyamu bin nafsi yang ialah menafikan dua hal itu, ya. Menafikan Allah Ta'ala tidak butuh kepada yang membaharukan, tidak butuh kepada tempat, yang mana qiyamu bin nafsi. Maknanya wa ma'nahu al-istighna'u 'anil mahalli wal mukhassisi wal mahallu adzatu wal mukhassisu al mujidu. Kita bermula makna daripada qiyamu bin nafsi, itu terkaya Allah Ta'ala daripada tempat dan daripada yang mentakhsiskan. Maksudnya apa? Allah Ta'ala hanya perlu kepada zat lain. Allah Ta'ala tidak hanya perlu kepada yang menciptakan. Kita bermula mahal artinya zat. Bermula mahal itu artinya zat. Jadi Allah tidak perlu kepada zat lain. Untuk Allah berdiam, untuk menetap itu hanya perlu. Jadi Allah hanya butuh kepada tempat, hanya butuh kepada zaman. Wal mukhassisu, dan bermula mukhassis maksudnya al-mujid. Jadi Allah tidak butuh kepada yang menciptakan, yang mengadakan. Yang makna daripada qiyamuhu bin nafsi itu menafikan. Menafikan dua hal. Menafikan Allah Ta'ala hanya butuh kepada zat, Allah Ta'ala hanya butuh kepada mujid. Fa makna kaunillahi ta'ala qa'iman bi nafsihi annahu ghana ghina an zatin yaqumu biha. Adapun ghaniyun simpai juga dalam masyarakat, ghaniyun isi. Fa makna, maka bermula makna akan Allah Ta'ala qa'im bi nafsihi, itu sesungguhnya Allah itu yang kaya di Allah daripada satu zat, yaqumu biha, yang berdiam, yang menetap di Allah Ta'ala, biha bak tempat tersebut. Hanya butuh tempat Allah Ta'ala, sedangkan makhluk senantiasa katanya butuh kepada tempat. Makhluk yang ticim, melayang-layang di udara tempat bagi jih, tempat sih dikiranya. Wa ghaniyun an mujidin, dan menansit makna daripada keadaan Allah Ta'ala itu yang qaiman bin nafsi, annahu sesungguhnya Allah Ta'ala itu yang kaya, Allah nibak yang menciptakan. Maka Allah Ta'ala tidak butuh duanya, tidak butuh zat, tidak butuh mujid. Di annahu Ta'ala huwal mujidu lil asya'i, karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu yang mengadakan bagi segala asya'. Sedangkan tempatnya Allah Ta'ala yang pernah. Padahal mungkin Allah butuh kepada sesuatu yang Allah pernah sendiri. Mungkin kan lagi kan. Allah butuh kepada benda yang Allah ciptakan sendiri. Tempat yang kan Allah ciptakan, yang mungkin Allah butuh kepadanya. Demikian juga mujid. Si Allah itu kan ciptakan segala hal. Hal mungkin Allah butuh kepada yang menciptakan. Dia justru segala hal butuh kepada Allah Ta'ala. Yang makna daripada qiyamuhu bi nafsihi. Wa dalilu ala annahu ta'ala qa'imun bi nafsihi an taqula law kana Allahu ta'ala muhtajan ila al-mahalli ay dzatin yaqumu biha kama iftaqara al-biyadu ila dzati allati yaqumu biha lakana sifatan kama annal biyada masalan sifatun, sifatun. Wallahu ta'ala la yasihu ayyakuna sifatan li'annahu ta'ala muttasifun bisifati wa sifatu la tattasifu bisifati falaysa Allahu ta'ala bisifatin. Dan bermula dari
Dia ada sesungguhnya Allah Ta'ala itu yang qaimun binafsih. Itu bahawa engkau katakan, andai kata nalah Allah Ta'ala itu yang mahajat, berpakai dengan lau, artinya yang ketiga dirinya mandung mustahil. Ketiga dengan lau kan mumtanik hukum artinya. Arti yang ketiga dirinya mandung atau mustahil ya. Ketiga mendam. Di andai kata nalah Allah Ta'ala itu yang mahajat kepada tabuh zat. Allah perlai kepada zat. Yaqumu biha, yang menetaplah ataupun yang bertempatlah di Allah biha ngon zatnya. Lagi umpama apa? Sebagaimana yang mahajatlah oleh putih kepada tabuh zat. Zat allati yang bertempatlah oleh warna putihnya ngon zatnya. Putih kan idon sebagai arat dikira haji. Ataupun sifat. Warna mungkin jadi idon gero haji. Warna je butuh kepada tempat untuk je menetap. Hansah je idon gero. Hal mungkin mustahil pi idon gero je. Ada kata terkedi Allah Ta'ala pun lagi warna je. Butuh kepada tempat. Yang sungguh lakana analah dia Allah itu sifat dikira. Lagi umpama putih. Putih dikira sifat daripada benda tempat je menetap. Putih yang nabak bintih. Arti bintihnya ni adalah tempat daripada si putih. Tempat warna putihnya, tempat menetap je. Mata kedi takut Allah Ta'ala lagi putihnya. Jadi Allah kan dikira sifat je. Tempat putihnya sifat daripada bintih contohnya. Sebagaimana sesungguhnya putih, masalah contohnya itu sifat daripada bintih ataupun daripada tempat-tempat yang je berdiri babajir contohnya lain. Tema Allah Ta'ala dan bermula Allah Ta'ala itu tidak salah oleh bahawa adalah dia Allah Ta'ala itu sifat. Apakah mungkin Allah sifat? Li'annahu, karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu bersifat dengan segala sifat. Yang bersifat dengan segala sifat yang tertentu sifat. Zat je. Wasifatu, dan bermula sifat itu tidak bersifat, dianya sifat dengan segala sifat. Terkali dekat Allah Ta'ala butuh kepada tempat, berarti Allah dikira sifat. Kan mungkin tempat Allah Ta'ala bersifat dengan sifat. Maka kesimpulan je falaisa, maka tidaklah Allah Ta'ala itu sabit dengan sifat. Yang dari Allah Ta'ala mustahil butuh kepada tempat. Tema walau iftakhara, dan jikalau menghajat ya Allah kepada si mujid yang menciptakan, yujiduhu, yang diciptakan dianya si mujid akan Allah Ta'ala, lakana hadisan, yang lagi dari qidam ni malikut, sungguhnya Allah Ta'ala itu yang baharu. Wa muhlisuhu yakuna hadisan, dan menasir adalah yang membaharukan Allah, itu juga adalah dia yang baharu sid. Aidan yang kau lagi di mana? Lagi dari qidam dan baqala. Ujung-ujung je apa? Wa yalzimud duru awit tasalsulu. Lazimlah dur ataupun tasalsul. Yang mustahil bandua. Dia kan mustahil bandua. Maka walah kepada bahawa Allah tidak butuh kepada yang membaharukan ataupun si mujid. Fasabata lahu Ta'ala, maka sebutlah oleh sesungguhnya Allah Ta'ala itu yang terkaya ya Allah Ta'ala. Huwal ghaniyyu al-ghaniyyal mutlaqi. Huwal ghaniyyul mutlaqi. Ghaniyyul mutlaqu. Huwal ghaniyyul mutlaqu. Disebutlah oleh sesungguhnya Allah Ta'ala itu yang kaya. Lagi yang kaya aja, kaya mutlak. Kaya Allah, kaya yang mutlak lah. Di samping kaya mutlak lah. Artinya ghaniyun an kulli syai'in, yang kaya Tuhan ni tiap-tiap sesuatu. Yang kaya Allah, kaya mutlak. Metapu hana perlai Allah Ta'ala. Hana perlai kepada sesuatu pun. Adapun kaya makhluk lain cerita. Wa amma ghaniyul khalqi fahuwa ghaniyun muqayyadun. Artinya an syai'in duna syai'in. Adapun bermula kaya makhluk, mana kaya makhluk pun, maka bermula dia makhluk tu je kaya yang mengkait. Gimana kaya mengkait aja? Kaya ni bab sesuatu, tidak kaya ni bab sesuatu yang lain. Orang yang kaya harta, kepeng je anda perlai tempat kala. Pergi perlai kepada tukang pergi rumah je. Kalau jikon tukang.
Contoh, ada hal-hal yang lain lah. Ti hana makhluk yang jikaya hana boleh ke sesuatu pun hana. Walaupun sebahagian hal je hana boleh. Ti kaya makhluk kaya makait. Wallahu yatawalla hudaka. Dan bermula Allah Taala itu yang uruh di Allah Taala akan hidayah kata. Dia semoga yang kan masuk berdoa katanya ya. Doa masalah. Semoga Allah Taala beri hidayah di dalam tak apa-apa yang tikut katanya ya. Tibet masalah yang tikut dengan Allah Taala. Yang tu? Menyebab mukhalafah niat lebih kepada menafikan keserupaan Allah Taala dengan si makhluk yang baharu dari segi anggota tubuh sifat-sifat daripada yang baharu. Adapun baqiyamum bi nafsi yang kena detailkanlah Allah Taala lebih lam hana serupa dengan makhluk dari sisi butuh ke tempat kan yang menciptakan. Dari segi umum dah kalah dilop melup ni. Cuma ke peterbit lamnya untuk perinci lam. Kata peterbit surah Qiyamun Nafsi ya, yang untuk perinci lam. Dengan kata-kata mukhalafah cika elok je. Kan elok ya. Ada wahdaniyah punya tak perlu ada mukhalafah je elok je. Cuma tu wahdaniyah kan kena kupaskan detail tentang keesaan. As-sifatu sadisatul wajibatu lahu ta'ala al-wahdaniyatu fil dzati was sifati wal af'ali. Dan bermula sifat yang keenam yang wajib bagi Allah Ta'ala itulah sifat wahdaniyah, esa Allah Ta'ala. Pada wahdaniyah, pada esa Allah, pada zat Allah, pada segala sifat Allah dan segala perbuatan-perbuatan Allah. Yang intinya untuk menafikan segala kam-kam yang 5, mengisbatkan kam yang 1, yang inti daripada wahdaniyah. Kepenafi kam yang 5, kepeisbat kam yang 1, yang inti je untuknya. Bimakna zati, bimakna ta'addudi. Yang zatinya la'alahu hana ya. La'alahu hana zatinya. Bimakna zatinya gantung matan. Arti bimakna lagi dalam lah. Fi qauluhu bimakna adamit ta'addudi. Kan bimakna zati ta'addudi. Ti zatinya gantung matan. Coret zati gantung dengan kata-kata adami. Bermakna adamit ta'addudi. Yang betul. Yang menyebutkan betul ya. Ti zatinya gantung. Gantung zatinya. Dikiban maksud Allah Ta'ala wahdaniyah pada zat, pada sifat dan pada af'al dengan makna tiada membilang-bilang. Ya, maksudnya. Hana bilang-bilang bak zat, hana bilang-bilang bak sifat, hana bilang-bilang pada perbuatan. Di bermakna adamit ta'adudi. Gantung matan sana. Konzati ya. Dikupaskan satu persatu ini. Wa ma'na kaunillahi ta'ala wahidan fi dzatihi anna dzatahu ta'ala laisat murakkabatan min ajza'in. Wa tarkibu yusamma kaman muttasilan. Wa bima'na annahu laisa fi dzatin laisa dzatun fil wujudi wala fil amkani tusyabihu ta'ala tusyabihu dzatahu ta'ala. Gedan bermula makna keadaan Allah Ta'ala itu yang esa pada zat Allah Ta'ala.
Artinya kiban, mana wahdaniyah pada zat. Itu sesungguh zatnya Allah Ta'ala. Laisat itu tidaklah dianya zat Allah Ta'ala. Itu yang disusunkan daripada segala juzuk-juzuk. Yang mana Allah Ta'ala esa pada zat. Arti zat Allah Ta'ala hana menjuzuk-juzuk lagi zat-zatnya makhluk. Zat makhluk, setiap makhluk zat dia pasti menjuzuk. Pasti najuzuk. Wa tarkibu, dan bermula tersusun tabuh zat daripada juzuk-juzuk itu diistilahkan dengan kaman muttasilan. Jadi menafikan kam muttasil pada zat. Jadi zat mesusun daripada juzuk-juzuk yang diistilahkan dengan kam muttasil. Berarti wahdaniyah Allah Ta'ala yang pertama menafikan kam muttasil pada zat. Toh kam muttasil ji bahawa zat Allah Ta'ala tidak berjuzuk-juzuk. Yang satu makna daripada wahdaniyah pada zat. Artinya menafikan kam muttasil pada zat. Artinya menafikan zat Allah Ta'ala berjuzuk-juzuk. Wa bimakna yang kedua. Wa bimakna annahu laisa, dengan makna wahdaniyah pada zat yang kedua. Dengan makna sesungguhnya pekerjaan. Tidaklah satu zat pun dalam wujud dalam alamnya, dan tidaklah satu zat pun pada segala tempat-tempat itu yang diserupa dianya zat akan zatnya Allah Ta'ala. Yang diistilahkan dengan kam munfasil pada zat. Maka juga dinafikan di kam muttasil pada zat, di wahdaniyah pada zat. Artinya apa? Menafikan kam muttasil pada zat dengan makna zat Allah hana majuzuk, dan menafikan kam munfasil pada zat dengan makna apa? Hana satu zat pun yang serupa dengan zatnya Allah Ta'ala. Kedua kam yang ternafi. Banduannya ialah kam yang na pada zat. Wabi makna, dan makna yang kedua daripada wahdaniyah pada zat dengan makna sesungguhnya pekerjaan itu tidaklah satu zat pun pada wujud yang nalang alamnya, dan tidak nalah satu zat pun yang na pada segala tempat-tempat itu diserupai dianya zat tersebut akan zatnya Allah Ta'ala. Adapun menyerupai dianya zat akan zatnya Allah Ta'ala. Yang ialah kam munfasil pada zat. Jadi menafikan kam munfasil pada zat yang kedua. Jika dua kam ternafi. Enggak tahu dengan huruf ya. Ada apa? Sah. Masih pernah faedah. Ada sama. Wa hadhihi al-musyabahatu al-mustahilatu tusamma kamman munfasilan. Dan bermula ini penyerupaan yang mustahil. Itulah zat yang serupa dengan zat Allah Ta'ala. Dia mustahil. Nah, satu zat yang serupa dengan zat Allah Ta'ala itu diistilahkan akan ia akan kam munfasil pada zat. Maka kesimpulan fal wahdaniyatu fi dzati nafatil kamaini al muttasili fi dzati wal munfasili fiha. Maka bermula wahdaniyah pada zat itu dipenafi dianya wahdaniyahnya akan dua kam. Toh dua kam, yang pertama kam yang muttasil pada zat, dan yang kedua kam yang munfasil pada zat. Nyankah? Kemudian wa makna wahdaniyatuhu ta'ala wa makna wahdatihi ta'ala fi sifati annahu laisa lahu ta'ala sifatani muttafiqatani fil ismi wal makna ka qudrataini wa ilmaini wa iradataini.
falaisa lahu ta'ala illa qudratun wahidatun wa iradatun wahidatun wa ilmun wahidun. Khilafan li Abi Sahal al-qaili bi anna lahu ta'ala uluman bi adadil ma'lumati. Dan wahdaniyah kedua, dan bermula makna wahdaniyahnya Allah Ta'ala, esanya Allah Ta'ala pada segala sifat-sifat itu sesungguhnya pekerjaan tidak adalah baginya Allah Ta'ala itu dua sifat yang sepakat, yang ittifaq, yang kedua-dua sifat pada ittifaq pada nama dan pada makna. Artian sifatnya yang sama, namanya sama, fungsinya juga sama, makna juga sama. Yang hana Allah Ta'ala lagi contoh apa? Allah na dua kudrah, Allah na dua ilmi, Allah na dua iradah. Yang hana yang gekun dengan kam muttasil pada sifat, yang disilahkan dengan kam muttasil pada sifat. Maka mana falaisa, maka tidaklah baginya Allah Ta'ala itu kecuali kudrah yang satu dan iradah yang satu dan ilmu yang satu. Dengan kudrah dan iradah yang satu yang Allah Ta'ala ciptakan alamnya, dengan ilmu yang satu Allah ketahui segala hal yang dalam alamnya. Mandum sebab ta'alluq ilmi ialah kepada segala yang maujud, baiklah yang qadim ataupun yang baharu. Satu ilmu untuk semuanya, satu kudrah untuk seluruh penciptaan alamnya. Yang pendapat yang kuat. Pi khilafan hal keadaan demikian, itu yang khilaf bagi Abi Sahal. Yang berpendapat dianya Abi Sahal, dengan sesungguh bagi Allah Ta'ala itu ilmu dengan bilangan segala yang diilmukan, segala maklumat. Maklumat kan banyak. Maklumat segala hal yang bisa dimaklumi, maka ke maklumat ada sejumlahnya maklumat, sejumlah itu pun ilmunya Allah Ta'ala kenanya. Lagi contoh maklumat pun ilmu, cabang-cabang ilmu, baru nak mula cabang ilmu, berarti dumnanlah ilmu yang dimiliki. Artinya kenanya di sebanyak jumlah maklumat yang dalam alamnya, baiklah qadim ataupun yang baharu, sejumlah itu pun ilmu daripada Allah Ta'ala. Yang pendapat banyak, pendapat Abi Sahal. Bahkan pendapat banyak getulak oleh jumhur ulama. Di jumhur ulama getulak atau yang gekun oleh Abi Sahal tersebut dalam getulak. Wa hadza ani ta'adduda fi sifati, dan bermula ini toh ini lo maksud akan membilang-bilang pada segala sifat-sifat Allah Ta'ala, yusamma kaman muttasilan fi sifati. Itu diistilahkan akan kam muttasil pada sifat. Dimenafikan kam muttasil pada sifat yang pertama. Dengan makna dah yang lahu nawawnya, yang ke habis ya, kaman muttasilan fi sifati titik. Biar nawaw ini. Wa bi makna yang kita mahu lain, yang kita mahu kam mufasil. Yang lawan nawam tambah waw tu. Wa bi makna. Dan makna dan bermula makna wahdaniyah pada sifat lam. Itu sabit dengan makna annahu di nawam mana. Wa bi makna ya. Di dan ulang pun dan bermula makna wahdaniyah pada sifat lam itu dengan makna sesungguhnya tidaklah bagi seseorang pun itu natabah sifat yang diserupa dia sifat akan tabah sifat ni segala sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Artinya kaedah kam muttasil atau kam munfasil pada sifat. Wa hadza dan bermula ini anilul maksud kauna li ahadin sifat li ahadin sifatan. Atau yang maksud itulah keadaan bagi seseorang, bagi salah satu itu natabah sifat hingga akhir ini sifat Tuhan, maksudnya itu disilahkan akan kam munfasil pada segala sifat-sifat. Dikaput jika dua kam ternafi ba'zat, dua kam ternafi pada sifat. Kaput
Fal wahdatu fi sifati nafatil kamal muttasila wal munfasila fiha. Maka bermula wahdah, keesaan pada sifat Allah Ta'ala itu menafikan wahdah akan kam yang muttasil dan yang munfasil pada segala sifat-sifat. Kaput. Tinggal apa tu? Wa ma'na wahdatihi ta'ala fil af'ali annahu laisa li ahadin minal makhluqati fi'lun. Dan bermula makna esanya Allah Ta'ala pada segala perbuatan itu sesungguhnya pekerjaan. Tidak adalah bagi seseorang pun yang dalam alamnya siapapun itu, pada hakikatnya, yang umumnya berhakikat. Berhakikat daripada segala makhluk-makhluk itu perbuatan. Jadi segala makhluk siapapun itu, manusia kah, malaikat, jin, binatang kah, apapun yang mandum perbuatan yang mandum ialah perbuatan Allah Ta'ala. Dihana perbuatan katanya. Nyata cok pemahaman ji umpama lagi tak bayangkan pun. Wayang golek wayang golek. Yang wayang goleknya bergerak-gerak dengan digerakkan oleh dalang dirikutlah layu. Yang lemah di kalangan penonton, wayang golek bergerak-gerak. Biar hakikat ji dalang tukang bergerak-gerak. Hanya untuk mudah terfahami, jadi kau Allah Ta'ala lagi nya maksud ji. Kan Tuhan agak ada ikut lagi agak bergerak-gerak tanya. Jadi untuk mudah dipahami lagi nya umpama ji ya. Ikhtiari, sifat ikhtiar yang pada kedanyo itu pun dari Allah Ta'ala. Allah Ta'ala yang bergerak. Yang bergerak sifat ikhtiarinya apa kedanyo. Dia dari Allah Ta'ala mandu dari Tuhan. Cuma gebangsa kedanyo. Jadi ikhtiar ialah perbuatan Allah Ta'ala. Tapi nyan sifat daripada si hamba. Dikarenakan je sifat hamba, maka sah dalam Quran laha ma kasabat wa alaiha ma katasabat. Jadi iktisab, ikhtiar nyan ialah makdurnya Allah Ta'ala. Jadi perbuatan Allah Ta'ala. Dan nyan ialah sifat daripada si hamba. Allah ciptakan tapi gesandarkan kepada si hamba. Makanya yang kekut laha ma kasabat. Baginya tiap-tiap jiwa manfaat puyan ji kerja. Puyan ji kerja. Maksudnya apa? Sifat ji kerja. Hakikat ji Allah Ta'ala yang menggerakkan ji kanan. Menaci wa alaiha ma katasabat. Mudarat kepada tiap-tiap jiwa puyan ji kerja ke kesalahan. Sifat ji kesandarkan ji. Di konjian kerja hakikat ji ialah dari Allah Ta'ala cimandu cuman gesandarkan sifat si hamba ya. Tapi jangan cik gadanyo ialah keluar daripada intika Ahlussunnah wal Jamaah sehingga tu kepada golongan-golongan Jabariyah ataupun golongan Qadiriyah. Qadiriyah mereka mandum tok Tuhan, sikap tok Tuhan lagi nyo. Jika Tuhan lagi dia bahaya kadang-kadang bahasa-bahasa ulun sehari-hari lagi nya nanti. Pakon ka lagi nya. Kon ka buat dak mulang ni ka. Ada jika Tuhan lagi nya. Yang Qadariyah. Yang bak keun lagi yang kai dak malam ada Qadariyah. Dia hanya keun lagi nya. Memang betul mandun Tuhan. Tapi pasrah yang kan pasrah namanya. Ana mu Tuhan wajib be. Dia pada kena pegang dua jangan dong. Betul Tuhan. Mengkambing hitamkan Tuhan. Dah si dua enggak pegang tok Tuhan. Cik betul tok Tuhan, tak pegang tok Tuhan. Ana boleh pegang tok Tuhannya. Cik mandu tok Tuhan, ana boleh tengok pegang. Ini dengan tak pegang, yang katanya seolah apa kalau lagi golongan Qadiriyah. New Jabariyah lain lah. Mereka ialah apa? Menganggap mandum ialah jabal kon terpaksa. Segala yang dikerjakan oleh makhluk yang ialah perbuatan terpaksa.
Latihan pun mandum Tuhan yang you. Sehingga inti dari Jabariyah apa? Hana istilah orang tamu neraka. Hana istilah orang bersalah. Karena mandum ialah but Allah Ta'ala. Dikati cuma-cu, Tuhan cuma-cu. Aman tak Jabariyah. Pelakui pulang galak aju. Nyangka malah lenceng. Tanya tetap dang bak tengah. Tapi melenceng ke kiri ataupun kanan, ya. Dia tanya tak etikar pun segala perbuatan dari Allah Ta'ala, ikhtiar dan usahanya ialah disandarkan bak getanyo. Dari Allah Ta'ala tapi sandaran jimantong bak getanyo. Genisbah bak getanyo. Daliji laha maka sabat. Benar? Bukan dari benda yang Ya. Toh get toh bro. Monyo takut adi ngah hadi nyancik ka jelah talah haju dak mahana adi ya. Karena yang kembali kepada takrif milik. Monyo sesuatu yang milik katanya. Yang kan bebas katanya pun tak kena kerja. Milik dia sendiri. Makanan tak kena baju boleh, tak kena ubah juga boleh. Hanya tak kena tanya zalim kerana milik katanya. Alamnya juga milik Allah Taala. Galak-galak konyan. Hak kena peduk. Satu. Yang kedua, setiap katanya makhluk memang ke betul mandung tu kan mengaris yang toh yang get yang toh yang bro. Syaqiyun sa'idun kana mandung. Cuma tidak ada satu orang pun yang tahu bagaimana ke depan jiban. Maka mandum murung dianjurkan, diwajibkan mengusahakan yang terbaik. Mandum usahakan yang terbaik. Ujung mana yang tu pun. Nah yang mengusahakan yang terbaik tapi ujung ji bro. Nah yang usahakan buat yang bro tapi ujung ji kan. Di ujung hana tatu'ah. Dikarenakan ujung katanya majhul. Ujung katanya majhul, maka katanya usahakanlah yang terbaik. Mana-mana je. Dia hanya dekat hana deh. Milik Allah Ta'ala mandum ya. Lagi landa wala marka geuning aduk biju. Hana biju. Terbenar ya. Terbenar. Qadariyah macam Jabariyah. Bisa menjerumus ke deh. Ini kan karena parameter dia katanya. Dia tanya tak dekat mana segala hal dari Allah Ta'ala, perbuatan mandum dari Allah Ta'ala, ikhtiar dan usaha itu jih maqdur Allah Ta'ala dari Allah Ta'ala tapi disandarkan, dinisbahkan kepada makhluk. Bahkan hikmah je pun disandarkan katanya. Dengan disandarkan katanya maka nalah dua opsi tersebut toh, baik dan buruk, surga dan neraka, pahala dan siksaan. Yang efek daripada disandarkan katanya. Mak anda kata hana kesandarkan? Hana kesandarkan katanya dah ke? Ikhtiari dari Allah Ta'ala artinya ialah sifat Tuhan. Jadi arah gek ngombruk je. Tapi kon sifat makhluk yang gek ngombruk. Maka hikmah kesandarkan lagi ya. Digesandarkan segala perbuatan kepada makhluk. Tujuan je pun laha maka sabat. Wa alaiha maka sabat. Yang bentuk sandaran je. Ujung je ya. Yang ujung di ketika kesandarkan buat bagadanya. Walaupun kon dari danyo terbit perbuatan dari Allah Ta'ala mandum. Doa ya, doa dan berdoa yang katanya panjatkan ialah dari Allah Ta'ala. Punya hana bergerak di Allah Ta'ala ni ada doa asyik. Maka jika berkali para ulama, setiap doa yang dipanjatkan ketika Allah Ta'ala mengiradahkan, menggerakkan katanya untuk berdoa, yang ialah je ketanda sebenarnya.
Allah Ta'ala ingin mengijabahkan urang tersebut. Tergantung kesungguh-sungguhan je nama ada. Tergantung tip syarat ataupun hana. Ya, benar ya. Dalam qauluhu annahu laisa li ahadin minal makhluqati fi'lun atiji hana but ikhtiyari wala tirari. Hana but pilihan, hana but yang itirari yang spontan hana. Apakah but yang memang tak rencana kerja ataupun but yang ruh bekerja spontan yang mandum dari Allah Ta'ala. Ana kecuali. Tapi khilaf bagi Mu'tazilah. Sekira-kira di kelim Mu'tazilah apa? Dengan gecipta li hamba bagi but di yang ikhtiari. Yang etika Mu'tazilah. Di setiap but ikhtiari yang dari hamba hanya rutang dengan Tuhan. Ya, ke Mu'tazilah. Ada sama dengan apa? Makhluk kah nak perlari ke Allah lah but. Kah kaya makhluk. Arti Tuhan ke lemah. Dia makhluk je kerja pulang galak aje. Hanya rutang dengan Tuhan. Yang kata lah ayo. Luar nama? Li'annahu ta'ala al-khaliqu lil af'alil makhluqati minal anbiya'i wal malaikati wa ghairihima. Pakar Allah Ta'ala yang menciptakan seluruh perbuatan makhluk li'annahu pakar muno ialah daripada makhluk tidak ada perbuatan satu pun makhluk. Li'annahu kerana sesungguhnya Allah Ta'ala itulah yang menciptakan bagi seluruh perbuatan-perbuatan makhluk. Pandai makhluk nibak para nabi, nibak para malaikat dan yang selain daripada kedua mereka. Jadi intinya mandum ya, mandum. Tama wa amma ma yaka'u min mauti syakhsin au idaihi inda i'tiradihi masalan ala waliyin minal awliya'i fahuwa bi khalqillahi ta'ala yakhluquhu aqiba inda ghadabil wali ala hadzal mu'taridi. Dah ada pun bermulama ya, yang terjadi dia nyaman di bak mati tidak ada orang ataupun tersakiti tidak ada orang ka kemau aki ka kemau jera patah aki je kaya tibik lidah luar pada masa terjadi ada nyaman tu di ketika menentangnya sisa khas masalah contoh ji dia ada tidak wali ni wali-wali Allah kat neraka wali nya orang ada neraka mana neraka kacapi je kat mati je yang apakah but wali yang gara-gara wali yang pelaku orang kon sih yang fahwa sama maka bermula dianya tiap-tiap tersebut itu mandum dengan gecipta oleh Allah Ta'ala makhluk Tuhan sini dia but Tuhan sini Allah yang pencelaka orangnya gara-gara jihialah memusuhi wali bahkan lancinal hadis qudsi kan Allah tu man ada li waliyan kan Allah faqad adantuhum bil harbi ya hadis qudsi. Barang siapa kena Allah Ta'ala yang dimusuhi walilun maka alun pergi pengumuman untuk perang orangnya Tuhan perang orangnya apa habis cerita yang kira contoh mati je celaka je patah lagi yang mandung ialah gecipta oleh Allah Ta'ala yakhluquhu yang geciptakan oleh Allah akan demikian mana mati ataupun tersakiti je mana di ketika bengih si wali ada ini orang yang menentang jadi intinya mandung ni Allah Ta'ala apapun kejadian dalam alamnya hana satu pun yang bergerak dalam alamnya adapun yang diam melainkan daripada perbuatan Allah Ta'ala sekecil apapun yang ialah gekun tu pun kam muttasil pada kam muttasil pada af'al kam muttasil ya kam muttasil artinya kam muttasil berarti jihana ternafi yang ternafi itu kam munfasil pada af'al di hana satu makhluk pun yang punya perbuatan lagi perbuatan Allah Ta'ala
Walaisa tubsarul wahdatu yang kan? Walaisa tubsarul wahdatu fil af'ali biqaulika laisa li ghairillahi fi'lun ka fi'lihi. Li'annahu yaqtadi annahu li ghairillahi fi'lun lakinnahu laisa ka fi'lillahi wa huwa batilun. Dan janganlah ditafsirkan akan makna wahdaniyah pada af'al dengan keun kata yang bedakeun. Apa bedakeun? Laisa tidak adalah bagi selain Allah Taala itu na perbuatan. Lagi perbuatannya Allah Taala. Yang bedakeun lagi ya. Apa bedakeun lagi ya? Li'annahu, karena sesungguh menyatakan lagi ya, karena sesungguhnya demikian itu menghendaki dia demikian akan sesungguhnya pekerjaan itu sabit bagi yang kon Allah Taala itu na perbuatan. Pada bunuh waktu kita pegah bahawa tidak ada satu pun perbuatan melainkan perbuatan Allah Taala. Jadi makna wahdaniyah pada af'al tidak ada yang berbuat, hanyalah Allah Ta'ala yang berbuat. Lain daripada Allah Ta'ala tidak ada perbuatan. Dibeda tafsirkan pun makna wahdaniyah pada af'al bahawa apa? Makhluk na perbuatan, tapi perbuatan makhluk tidak sama lagi perbuatan Tuhan. Yang salah. Pakon salah. Sama dengan tayukah dapat isbat but pada makhluk. Pada dalam ayat negara yang Allah ayat pun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah cipta kamu, Allah ciptakan apa yang kamu kerjakan. Jadi tidak ada perbuatan pada makhluk. Apapun sekecil apapun perbuatan hanya pada makhluk. Bal huwallahu ta'ala al-khaliqu lil af'ali kulliha. Bahkan bermula di Allah Ta'ala itu yang menciptakan bagi segala perbuatan, tiap-tiapnya perbuatan. Falladhi waqa'a minka min harakati yadika inda darbi Zaidin masalan bi khalqillahi ta'ala. Maka bermula alladhi yang terjadi di alladhi ni bak kata ni bak menggerak jarau kata di ketika tapoh titik contoh haji itu sabit dengan ciptaan Allah Ta'ala cip. Tapoh hurung tacoknya tamat tergamnya tajak kano tajak kadi tadu taih tadang mandum ialah perbuatan Allah Ta'ala yang gesandarkan bak bertanya. Perbuatan Allah disandarkan kepada makhluknya. Baik ingat. Perbuatan Allah tapi disandarkan bak bertanya. Dalil bahawa tidak ada yang berbuat melainkan Allah Ta'ala. Qala Allah Ta'ala wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Yang dalil bermula Allah itu yang mencipta yang Allah akan kamu dan akan mencipta akan yang kamu kerjakan. Tama wa kaunu ghairillahi ta'ala lahu fi'lun yusamma kaman munfasilan fil af'ali. Dan bermula keadaan selain niba Allah Ta'ala itu sabit bagi sirihnya. Itu na perbuatan, itu dinamakan ia akan kam muttasil, kam munfasil. Munfasil pada af'al. Jadi wahdaniyah pada af'al menafikan kam munfasil. Kam munfasil. Jadi tidak ada segala perbuatan pada makhluk. Hanya ada perbuatan Allah Ta'ala. Adapun kam muttasil pada af'al yang hana ternafi. Atau kam muttasil bahwa Allah Ta'ala banyak perbuatan yang hana ternafi. Kulla yawmin huwa fi sya'nin. Surat Ar-Rahman. Ar-Rahman. Allah selalu berbuat. Alamnya perbuatan Tuhan.
Dia Hanafi opiyuh segala qudrat Allah Taala ta'alluq tanjizi hadis. Dia punya kam muttasil tidak ternafi. Arti yang ternafi kam munfasil menyebab af'al. Kelima macam mana? Kam yang ternafi ya. Maka bermula wahdaniyah yang wajib bagi Allah Taala itu menafikan segala kam-kam yang 5 yang mustahil. Toh kam yang 5? Maka bermula kam yang muttasil fi dzat itu tersusunnya zat daripada segala juzuk-juzuk yang ternafi. Dan bermula kam yang munfasil pada zat itu bahawa adalah baginya zat itu satu zat. Baginya zat Allah itu satu zat yang diserupa dia zat akan zat Allah Taala. Yang kedua ternafi. Dan bermula kam yang mutasil pada sifat itu bahawa adalah bagi Allah Taala itu dua qudrah masalan yang ternafi juga. Dan bermula kam yang munfasil padanya sifat itu bahawa adalah bagi lain Allah Taala itu sifat yang diserupa dia sifat si makhluk si ghair guna akan sifat nibak sifat Allah Taala yang ternafi jika put. Dan bermula kam yang munfasil pada afal itu bahawa adalah bagi lain Allah Taala itu perbuatan. Ini yang kelima. Dan bermula ini segala kam-kam yang 5 yang ternafi itu ternafilah dianya yang kam 5-nya dengan sifat wahdaniyah yang wajib dia wahdaniyah bagi Allah Subhanahu wa taala. Titik. Dan bermula makna kam artinya membilang-bilang kam. Arti kam ni ta'addud. Membilang-bilang ya.